Sin go phobalbhreith seo simúil gá chúis Haríon chúis na eile. Dasach barna mar gur léir an Victor náisiúnta mar go bhfuil nó go rá go dtí seo Maigh Eo sa dáil deireanach I seileamh na bríomhpháirtithe Sinn Féin Fianna Fáil agus Fine Gael agus sa toghcháin seo go bhfuil suíochán sa bhreis agus mar sin ábhar dóchais ach go suíochán beidir breise grúachtáil agus ábhar dóchais ag daoine eile agus iarthóirí eile freisin go méid deis agus sin go sin rééis an si an a figurí. Racha de raigit in a figurí a léirio in sa phobalbhreith se a rinne nóch t-iar-aire agus a rinne ipsos behavior and attitudes dóibh agus breise go chuichéad duine a gceistúach a níos luithe an teachtain seo. Agus sa phobalbhreith se agus cumhní ar nóir gcónaigh bhfuil láhfuil aráide nó leúntas botún más maiile cethir luideanú plus cethir faoin géad a gceist. Ach de réir na figurí a daid strategic cethir ihe ar daon siomar a bhí. Alan Dillon Fine Gael a 70 faoin géad, Rose Conway Walsh Sinn Féin a 30 faoin géad, Dara Fianna Fáil a 11, Lisa Chambers Fianna Fáil a 10 faoin géad, Mark Duffy Fine Gael a 10 faoin géad, Ciara Ceol Fine Gael a 8, Patsy O'Brien Nausblach a 6 faoin géad, Paul Lawless N2 a 6 faoin géad, Jerry Murray Sinn Féin a 5 faoin géad, Martina Jennings Fine Gael a 4 faoin géad, agus Joe Daly phobalbhreith a 2 faoin géad, Stephen Kerr Nausblach a 2 faoin géad, Micheál Baxi O'Connell an Cointas Glas a 2, Chris Maxwell Nausblach a 2 faoin géad, agus Jerry Loftus Nausblach a 1 faoin géad. Go Chris Maxwell ó Éire Nausblach, Jerry Loftus Nausblach a 1, agus Sean Forkin níos lúna hen mar sin níl figur in na figurí seo sa phobalbhreith seo dóibh. Inar deanta a rís tá Áine Ní Chiaráin an tráchtaire polaitíochta as Maigh Eo agus Éamon Ó Cuív. Bhfuil tá cosanta dá champa agat mar ví a $80 nó in gáile hir ach ví a $80 freisin nóid a bhís tráice de Maigh Eo go dtí seo curtha le dáil cheantar gáile hir ach ar nóid atá reis Maigh Eo is agus Maigh Eo na chundaigh iomlán chead a híochán sa dáil deireanach chuig híochán sa dáil ar na bhótáil far an teachtaire agan. Áine, cad é do bhharr generálta faoin tro ag faoi chléanam na bhótáirí a léirinn na figurí seo? Well, bhealach cinál iontasarm a chahel. Tá Fine Gael ag an bhóta ceann ceanna bhí acu in iarnach tríchan í fáin géad. Tá Fianna Fáil títí trí fáin géad agus sé dara cilírí a chail an trí fáin géad sin t-iar-aire mar tá bhóta ceanna ríist ó híh cétadáinte ag Lisa Chambers. Agus ar nói Alan Dillon ar bhár an listan sin ach bheithásúil, bhil bhí misisúil go meach Alan Dillon agus dara cilírí chun tosaí ar chuileáin na eile mar gur aristátíd go bhfuil siad an sin hana héin agus dara go háirithe seanmhaithe. So sin an tíntas Beidir is mó. Sinn Féin ar nói tití freisin agus aíon nuairm nach nearna Jerry Murray níos fearr ná mar a rinne. Is tóchan rud eile a chathach brithleat ná go méidir gur botún a rinne Fine Gael cethir a chur sa rása agus gur scap siad an bhóta agus go méidir go gasná sé an tríú suíochán arthú mar is cinnte nuair tá na heistúchána lig áirithe go méidir go méid siad an sin san rása go Jean deire duine cinnt gon Mark Duffy nó Ciara Ceol. In sin an rud eile atá anseir ná go raidí anhaith le Paul Lawless as éantú, méadú de trí fáin géad ar an bhóta segasan ó heas sé iarnach. Agus deidí go má le Patsy O'Brien nach bhí na geallhlachadóirí agus a lán eile a rá go rá sé sin cinnte suíochán na hógead ach ní híoltha an na figurí seo nach bhfuil sé sin chócinnte. Focail fa hin féin bechóir tá bhóta nó cétadan umlan fáirte níach iarthir bháin acu an nuair nach ró. Dearnach agus bhí fiche trí seo. Agus tá sé chuinn an na bhóta sin le chéile. Vidir rééisúnta cínta go mé Rose Ó bé can acu agus ní bháin go bhí siise bhótaí ó Jerry Murray agus ar nói ní bhí sí an cúig fan géad atá ag gach má sí 60 fan géad acu
béisi déana go ma ach jo si se bhótaí freisin ó Micheál Bachstí ó Conaill mar is as eras dósan agus nóid tá lán cainte in eras go dastíí nuacha teachtadála chuneáil sa cheantar. Ceart go éman ceir a dohhail faoi na páirte gutain na híor gutain agus faoi Fianna Fáil go háire. Well, tá chomh i gceist le tócha t-iar-aire agus nóid páirte ó bhestruchanja. Agus rinne mé simú na páirtethe agus tá fiochan ní fáin géad ag Fine Gael ach tá 7 fáin géad i Patty O'Brien ar Fine Gaelach. An cheistetán a bhóta Fine Gaelacha. Nílach 52 fáin géad ag Fianna Fáil agus le 52 fáin géad fiú an áicante do mar 52 fáin géad ag Fianna Fáil in gáile hir ní bheocht mé súl go bhhuiidir sin dara tíochain. So breannín sér seo bhfuil dúchlan ra Fianna Fáil. Sinní cheadrad. Deirta dúchlan ra Fianna Fáil an dara tíochain na grúchtá. Ó dara tíochain á dheithir siad cán cínte. Cán cínte. Cán cínte. Ná, rudí an áit a hagad ceistile gceist. Fi sin le rá tá tríocha cethir nó trí cúig beidir gohfuil má chuann tú isteach Micheál Bachstí tríocha 7 fáin géad. I dúscot an chunda go na bhótaí má chuann tú Róscamha bháil dara líri Mark Duffy agus Micheál Bachstí. Agus Loftus. Agus Loftus, well, éon fáin géad, tríocha 7 fáin géad, bhí sé sin an, so tríocha 7 fáin géad. Tríocha 7 fáin géad. Ní leir tríocha 7 fáin géad le tríochanáil. So híle go bhfuil Mark Duffy nó dara i mbuafaidh gan tríochanáil. Branche cé acu siúd anas an tosaí chéile agus nóid leis an aire de tas rudse de tá ceachtar go bheith an tosa. So de ceistúór an sin. Cumáile sin nóid tá céire ceol péire te hir go Mark Duffy a caiimiid cuimrú gofuil Mark agin a bhfuil fuimiide. Áine bhfuil tas an ná mé chluisteáin. Tá. Yeah. Just rud bháil. Hagar tú don dat a t-iar-aire éamon. Bhí an óim luchtach an sin ar taman. Gníirt. Agus Martina Jennings. Níor chunamhaid focail dan nóir tú le nóméid an nuas. Okay, just come on. Gníirt an is. Okay. Tríocha 7 fáin géad. Tríocha 7 fáin géad sa túsceirt. An fuile chu dheas. No, na daoine atá teacht te hir go círe ceoil ar 8 fáin géad. Na Patty O'Brien a bhí le Fine Gael, Martina Jennings atá le Fine Gael. Agus is mó bantáiste siúr siúlsan go círe ceoil hí tíreolaíochtaí ná go Mark Duffy. So déitich sé tála. Dúirí Jennings buntáiste freisin de Paul Lawless, ní ratha se hómór sin ag imó Paul Lawless, ní dóilm sa go mete Paul Lawless ar Duffy Chambers agus Killéirí. Ní dóile goach se Paul Lawless ó éantú, ní dóile goach sé an cínartha. Ní dóilm go deocha agus tá cunú Patty O'Brien idir ra agus Martina Jennings tá Indiaag fan géad an sin, ní sinna go le Paul Lawless. Tá bhhalas tá fád a Harlos an sin. Agus mar sin, credim go sin féin cínte, Alan Dillon cínte, sin péire, baidine ag Fianna Fáil a cé acu ach tá dara siochan i mbuail ní réon cínteach an a chorbe. Tá an dara siochan ag Fine Gael an ceistetán an círe ceol nó Mark Duffy bheith an, mar tá tromlach an déanra tí bhí ascú chundé. Agus méadó agus tá písa an deisgurt fáite reis. Chá písa go táchan déirí agus písa an tam se ríist. Písa bhí an áisiú chumsa an char go mhailese. Agus tá mis písa fada ó húsgurt faoi agus mar sin ní churing círe ceol as an áirimh, agus in ceiste bheith an an sin ceacu Mark Duffy na dara Killéirí a dheas an siochan déirí. Ní chuirn sé círe ceo as an áirimh ach an irid ar háchúis. I bhí a híon tá Michael Ring ag taú go láidir léthe, tastíon mhaid teachtadála chuineála gahar na mát. Ar na póstéirí a dúsceart
Maigh Eo I t-iar-aire tá pósteirí de Ciara Ceó agus tá sticker curri orthú le Michael Ring le léirú gur bé seo a iarthóir siúd. An úsar sin tá an fear sin Maxwell díreachó jaascuithe I Blún Chearáin agus a hauláin go bicusí sús rinch vótaí waid siúd. Sílim go mé siise picú sús vótaí fud na háite agus go bhféadfadh sí Gael chun tosaí Mark Duffy ach fós féin ní éifing ag go bunte seo gur bhí a thóceach an suíochán agus nach isin. Ach déitach cébí cin duine go thógan an dara suíochán déitach an duine eile a bheith sa goga ag an deire leis an darna duine as Fianna Fáil agus Beidir Paul Lawless níl mé achar as an áibh go fóil. Chun mé ceiste faoi bhóta a bhí ag go leis an t-iar-aire tá díreach an t-iar-aire tá éis éirí as Ring, Michael Ring. Chun mé ceiste an istíireach. Ghlacham leis gur bhóta persanta, gur bhóta áitiúil agus gur bhóta polaitíochta. Gur meascán atá a carach in na bhóta sin seachas na bhótaí áitiúil a gceantar chahar na mát. Well, mar hampla bhí bhóta an láidir aige in Uras agus in Ácail agus thart polaitíochtáin agus is léir go bhfuil obair aige le Ciara Ceó agus go bhfuil cuidhá sin tócaí ag siúd faoin am seo. An seachán géad sin is sin bhóta Michael Ring seachas bhóta Ciara Ceó t-iar-aire. Inis bhí caint in Uras go daoine a bhótálach go Michael Ring ribh seo go bhótálach siad go Rose Conway Walsh mar gur hastíhatha ionadaíochta chuineáil sa cheantar. Agus hauláin gur bhfuair sí cuidgáh do bhótaí Ring t-iar-aire. Mas ní bheith aon tracht a rachas daoine dá náthradís ó hacaíochta ina Gael nó go iarthóir ina Gael. Iarthóir chuid ina Gael. Sin féin. Sin féin. Ja, agus seo ceann go rudaí, tá áitiúlacht an tábhachtach. An tábhachtach. An tábhachtach I leog. Agus sin fá go rút me go tíreolaíocht agus pártaí a gceist seo. Agus siocking leis an rud atá gará meid le Ciara Ceó. Rud eile bhí ringsáach leidir neisceart ó chundaí. Bhí Alan Dillon an freisin. A bhí ringsáach leidir sinna fá go chuine siad an dáthíoch an neisceart ó chundaí, má thugad de neisceart ó chundaí chahar na mar. A caimmuid cuimreú go rá sean tradiisiún mar hampla Dennis Gallagher ribh sin as Ácail. Bhí sé anleidir mar an róba agus thart an tíb gar chumsa agus mar sin ní chuirn se Ciara Ceó as an áide ba churbe bunthe na figurí seo. Agus mar deirm tá Patsy O'Brien agus í tú ní sinna gail suas go Mark Duffy. So má bhfuil an bheirrtaige a ghlacha leis gur dóithíonn á bhálairt nach mé gur idir na príomhpháirte a bheith an chuaigh suíochán. nó an gapam ceachtarach bhfuil aon chance ag na daoine is láidir a measc bhfuil ní neamhsplach is neamhsplach if go é ach mar dúirta Patsy O'Brien duine bhí a Fianna Fáil Fhine Gael agus agus Paul Lawless ó aontu a seachtain géad freisin bhfuil an bheirrtaige ghlacha leis nach bhfuil cé go takeíocht rééis an na maith acu nach bhfuil aon chance acu. Well, brahan sé ar na haisteachán t-iar-aire agus ní dóilm sa go bhí Patsy O'Brien in méid céan na haisteachán Beidir agus I as Paul Lawless. Nis Beidir goil mé omlan mí cheart fao seo ach tá sé sin I déana dul chun cin ag gach tábhachan. Bhfuil is agat ní bheith Patsy O'Brien ag rála aine aistrú go Fine Gael, mar hit sé amach go láidir agus go tréan lo agus ní bheith sé sin ag géirí go na mí a chuid vótaí ag Fine Gael. Agus Beidir gur ag lálas a gahadís. Níl si de wad óna chéile a rís tá ceistin tírólas a gceist. Tá Patsy O'Brien is sí le méidir bailin róba agus muile agus tá lálas beagán serhhaid gur cuire. Agus bíon rud céan na fíor faoi Martina Jennings ní rathí a chuid vótaí siúd a lig ag Fine Gael. Rathí cuideachú sin ag na hiarthóirí atá ina dia ar wimpy an sin agus Beidir go bhí Patsy O'Brien cuideachú fiú.
go bunasach an éon léamh a bheith agat ar na figurí. Mar dúirt mé gur dóchan na bháilt go mé suíochán bháin gur mé péire ag Fine Gael agus níos be canig Fianna Fáil agus be an cúgu suíochán sílim idir Fianna Fáil agus Fine Gael. Mar sin na príomhfáirte se le ríist. Atá ráta faoi sellh ina Gael a gunda bhuio ar hiúcháin bhí grá in san stufa chuidirhagan jo TG cethir aniu gur condé mór de chud ina Gael é seo. Bhíonn sé bhád ó bhí cethir ag Fianna Fáil agus beirt ag Fine Gael beagnach a gcónaí a gunda bhuio agus iontas na níontas nuair a deireach le Fine Gaelar an darna suíochán a bhain. Now bhí gá hálach trí hiúcháin san am tá agat. Ach sinna chuí a míoch sé is ahrú mór atá tacaí ar an gundé seo le cúd bliain na déag nó níos mó go bhfuil níos mó. Yeah, sinné. Éamon an intás leis gur go bunasach gur faoin na príomhfáirte a bheith ag deir an chomh. Ní éicim pálálas, ní éicim comhhuiise na heistruchain. Madal le Patsy O'Brien, Freddie mar éicim sé, tá Martina Jennings ar a géad an eile. Tá ceithre fan géad aici, ná go hondúil tagad suasanúta do chuige seaca fan géad ag go báirte. Ní sé sinna goil suasach Mark Duffy, tá sé sinna goil ag tíre ceob. Agus má tá an ceart amsa, jo siise 2.6, so tuair sé sin suas go 10.6. Jo a bhirteile 0.8 etra. Agus fós éin, ná ceapam héin go pálálas a thiocchas amach. Chuile hand mar ní éicim go bhfuil Martina Jennings Fine Gael a go le gasú cóláide sin is cuma fi tíreolaíocht, tá tíreolaíocht tábhachtach a ní sé cótábhachtach sin. Agus tá difriocht anmór idir bheith a Fine Gaelar agus bheith le hinto. Well bheith écht an gapáid ag Fianna Fáil tá neadach le gáthíochán ar na figurí seo. Bheith sé deachar, ja. Yeah. Mar sin úsárát trí cínig Fine Gael? Well, ní féidir sin rá, tá mis rá ar a gcuimhfuil se seo scapaí. Agus má hagan na figurí seo fíor ar nó agus tá ceistúir fao sin agus chuidir sin hána. Ach dámara é gur mar seo bheith sé a géad chuide. Cheaping gur le Lisa Chambers a bheith an buntáiste le sa méidir go níos mó eistchan ó dheiscad a chundé nó húscad a chundé. Ach branche sin a rud amháin. A dheochaí Mark Duffy an cíine, má anam Mark Duffy te hirga dar léirí, tá sé sin tofa. Mar fáil an dóhan bótaí i dúscad a chundé agus be Rosecan mé bhailt. Yeah. So tá gáithíochan I mé ná ach in ceistetá ceacu Mark Duffy na dara josé sin. Socrú sé sin más mar sinné gur idirí a bheith sé agus gur dara ó hrúnt. Bas dara ó hrún é sin bud tá gáithíochan darlamsa ag Fine Gael. Nói más I go gáil an dara. An sin chur sé lítas teach. Agus ní léon ceist faoi sin agus an sin. An sin sa gá sin tar seantíntach ag Cúracó. Well, Caid ar nó fí mar déanaí a gcónaí gur ní faoi lucht phobalbhreith ach faoin na bhótáil a bheith an rá agus níosfar Tá rud eile an tear nói. Ba sppraag eiste an seo go mínta dara, tá sa glufa. As ba sppraag eiste go chuirehaine atá cín seach an géad, tá sppraag aonanta. Michael Ring, be sé muise bai. So, cap me héin fós, tá mé sé andáide go túm ní intim fin rud faoi ento, bar dros ní eicem ceas a dúcha eistruchan lena churas, go séideag fan géad ó seacht. Agus mar sin, tá mé sé cap a gúil an clufa seo ar fad idir na páirte móra. Right. Sílim gur mar sin atá agus mar dúirt an focail sppraga, tá sppraga an do lucht Lisa Chambers agus sppraga an
lucht dara Tuairimí Agus go mar Eo, agus go t-iar-aire. agus t-iar-aire ó hí Fianna Fáil mar go siad borda warda na chéile. bhealach be siad san ní sásta le seo ná Alan Dillon, mar be Alan Dillon inis cinál nervhí seo go rá ó tá Dillon sábháilte ná bach le siút. When níos beas a fós má chur an ceannar is gléoch rá leis well tugí t-iar-aire suas dó Fine Gael agus le Martin Jennings a tacta hir tá muid ar stábhín só a gcéirín suíochán. Agus sin contúirt, tá scéal cáilú lán faoi Seán Maidlan fada. Agus ben chéad na capú mar éadachais ón seanad agus an fábhí le sin ná rinne sí ar suíochán breisiáid go Fianna Fáil agus hepéid agus behéna cháil amach agus hála sé sin go minic go nearnú an pártaí iarras rómhór an bhóta an léana suíochán a bhéidir agus be chothrom agus tá sé andeochar sin na smaachta. All right, well look, mar a base and we can delan o merchant. Ach, did a fuck more local squares. Ken sort Tuairimí Toghcha fwy space of football san old Toghcháin. So magan to raw an era hora in the high canter hen. Ach, mar raw an national to harda nach wel ein raw num nach wel maler realters hille arro realters stiller aan. Cé choíanamh ahrú gan dat. Bhfuil an spéis chomór sa Toghcháin seo agus a bhí a Toghcháin eile? Well, ní eicim sé le bheith fíranach faoi agus fiú na chláracha telefíse agus tá mé tris brandú a rintmhacha acu ar stáisiún éagsúla. Ní spragan siad tú an chuí agus ní bhíon tú léine san suíochán na málachtaí ar chuine nó bhallart bhfuil agad. Tá rud cinál leh agus tá an éad troda dianta acu bhfuil agad le gábhléana ar caintfuoi na freasú a rábra sé nám an Toghcháin a bheith hán agus an drámeile rá nach rá agus nach meach sé an go dtíon an airech agus mar sin de go bhfuil daoine cinál bréindífe ag go bunte seo agus fiú nuairach ecinn tú a muthe canvasálaí bhfuil agad tá rud ar fád dána hivíalta agus anna hiún. Yeah, agus rud a bhaineann leis an béidir go bhfuil sa gatainna bhfuil cuasaí tíocht a bhfuil géarchéim ón tríseach ar glachan siad a fád bhfuil géarchéim tíocht sa tír. Ach ní fraham bhfuil dóchas an nó bhfuil muine go bobbal gur féidir le pártaí ar bé. Tá sé sin ráte go man nead úrntaí ar túsáte ar na G. Bhfuil agad ní chreideann an pobal go bhfuil aine acu an an é seo a réiteach. Mar níl dóhan tógád níl dóhan ceardaithe tógáda sa tír faoi láthair le níos táagam go bhfuil na hargaintí an faoi nar cheartta bheith tógá Ulster nó an cheartta bheith tógá Lofigaí agus rudaí an cinál sin ach ní hiad na skillanna céanna atá i gceist le tógáil tithe agus tógáil fargantí móra an cinál sin. Agus ní mór do dhaoine bheith réalaach faoi céirdas féidir i dhéanamh leis an méid ebrií atá sa tír faoi láthair. An stochar atá déanta agus go dtí se. An dóile bhfuil spéis chomór agus a bhí hána san Is dóil am ghfuil a chu bailach difriúil. Bhíochán chuibblinn tiad na páirte, gus an dílte go na páirte, agus ní sin cosáid inéise go mar hamplan rud a bhí áine rá an sin faoi takeíocht a bheith an go rós camhfuil bhailte mé bhid ar chuintí tíar-aire agus go bhfuil beidir chuidige sean lucht ina Gael a gáil rós camhfuil bhailt. Ar pápar ní bheith súil lei sin. Ceiste bháin támsa brennhfuir a phobalbhreith seo. Bach Lisa Chambers agus dara Tuairimí le éon chance faoin spéir a bheith acu ar a dara suíochán. Beidir se bra go láidir ar pálálas a séantú. Mar ba sin féin, well, tóbín as sin féin, ach é sin ráite tá an scuiltin sin an láidir, ach is náisiúntaí iad agus mar sin de, híle go tradiisiúnta go dteochach sin mar dara ráha ag béidir sin féin ach an sin ag Fianna Fáil rih Fine Gael. Ach ar méad a dúirt sé neor nói
ní go le chuidú le sin agus bhí began in íntas an faoi sin. Is war an rud a dúirt Peidir Tóibín in ihe hanna an díospóireacht leis an genúr Canada. Well, tá bhí sé sin fí freisin go róté sin agus ní mór an céile leis méid a dúirte, agus a réigen go nú seisna go gáile sé bótaí sin because dá bhuioch sé tríochán is dóilm gombeach sé déanana go maith. Ach ní gach sé ar fáil chun fáil chun mar a dhéanana le cóiríochtas. Détarrá go an dára a dúró ar an dáhíh. Well, bhaile le eisteáin agus brehan go order eisteáin agus go chuide agus sé chuide agus de chuide agus chuicóir déh tá tú breanú ar mionbhótaí eisteáin le na siochan deirí a grúchtail agus is minic go chunig mit siochan go grúchtail le déirbóta, chuigbóta déag, fihebóta, céadbóta agus chuin mé hén táchan le tríbóta agus tigan tú an sin cé go táhata chuile bóta. An dara rud I cheapanse ní dóilm go bhfuilin idir spéis go náisiúnta, mar is dóilm go cinna barú lein ag daoine gur Fianna Fáil, Fine Gael agus drobal nó cupta drobal chuí leis a bheith an. An rud a bhfuil spéis is críomh chundé atá gceiste seo I chuil a ráidceantar. Críomh chundé agus tá anspéisi go bobbal sna thoíochtaí áitiúla. agus leis san áitiúlacht sa táchaid agus a gantar féin agus mé andíocht. So tá gárad I gceistan seo páirtí Maigh Eo ní sin chuil áidir agus bhíoh sé ach an dar rud atá gceist ná an nóíocht dhéir idir na hiúthirí éagsú agus dar lomsa táspéisi go bobbal tuach siad amach go bótáil ba seas go chuig fan géad I bótáil ach beidir nach na cuintí ceanna bheith siad a bhótáil agus bhíoh fádó. Ceart go leor fágamid sin écht am an bhuiocht an Gaeltachta Éamon Ó Cuív agus an in Chiaráin agus ar nóid be tuile phobalbhreith a ghaine agan idir seo ag lucht ag Tuairisc idir seo agus an na bhótála agus phobalbhreith ar nóid berta ag t-iar-aire I náid cheantar chéirí ach sin scéalta tarráin ach san chóra áirithe seo sa Tuairimí Toghcháin seo deire leis agus mar deir chumhaigh bert.